Shalom jemaat Tuhan, kasih setia dan anugerah Tuhan menyertai kita semua. Di dalam tahun menyongsong Tuhan yang baru ini, khususnya di bulan April dan Mei, kita semua akan belajar bersama-sama bagaimana memiliki gaya hidup seorang murid. Itu sebabnya saya ingin menghimbau saudara, mengajak saudara untuk tetap terus berantusias dan semangat untuk kita belajar bersama-sama. Dan saya percaya Tuhan akan memberikan toyan-toyan baru itu di dalam seluruh aspek hidup kita. Tuhan Yesus memberkati saudara. Shalom Bapak Ibu Saudara. Shalom Bapak Ibu Saudara yang kasih Tuhan. Bagaimana kabarnya? Wow, tepuk tangan untuk Bapak Ibu sendiri. Oke, sebelum saya bacakan beberapa pengumuman, kalau boleh tahu, kalau ada Bapak Ibu yang baru pertama kali datang ataupun hadir pertama kali di tempat ini, kalau nggak keberatan bisa lambaikan tangannya tinggi-tinggi, kami rindu menyapa Bapak Ibu Saudara. Ada? Ada? Oh ada. Kalau gitu saya undang bangkit berdiri. Kita juga bisa bangkit berdiri semua. Yang angkat tangan tetap angkat tangannya juga biar kita bisa menyambut Bapak Ibu. Kita ucapkan salam kita pada hitungan ketiga kita mulai ya. 1, 2, 3. Welcome home. Silakan kembali duduk Bapak Ibu. Bagi Bapak Ibu yang belum berjemaat tetap, kami mengundang Bapak Ibu bisa beribadah bersama-sama dengan kami di Gereja Mawar Sharon Surabaya. Kami juga menyambut bagi Bapak Ibu yang menonton, menyaksikan via live streaming, tetap ikuti ibadah kami sampai selesai dan biar Tuhan melawat dimanapun Bapak Ibu Saudara berada. Tuhan Yesus memberkati. Nah Bapak Ibu, selama berada di area Gereja Mawar Sharon Surabaya, apalagi di area main hall ini, Bapak Ibu tetap menggunakan masker. Jadi tolong maskernya jangan dilepas, itu menjaga keamanan kita bersama dan biar kita bisa beribadah dengan damai sejahtera. Amin. Dan info juga bagi setiap kita, ruangan kita ini sudah dilengkapi dengan alat pensteril udara. Jadi kita juga bisa beribadah dengan tenang. Begitu juga dengan para pelayan Tuhan yang ada di mimbar semua juga sudah dites antigen. Nah satu lagi ada kabar gembira bagi kita semua. Demi memudahkan Bapak Ibu Saudara di dalam memberikan persembahan. Ya karena selama ini kami mendengar kesulitan sinyal. Katanya sinyalnya hilang di tempat ini. Oleh karena itu Anda bisa menggunakan WiFi yang sudah kami sediakan. Ya, tolong disimak baik-baik. Ya. Nah, info WiFi-nya GMS-SBY ya dengan password Welcome Home. Ya. WiFi-nya GMS-SBY huruf kecil semua. Passwordnya Welcome Home semua disambung huruf kecil semua. Ya mungkin Bapak Ibu bisa mulai dicoba dulu. Ya biasanya kalau free itu kan seneng cepet gitu Bapak Ibu ya. Jadi ini demi memudahkan Bapak Ibu dalam memberikan persembahan. Oke sambil Bapak Ibu mencoba kita bisa saksikan pengumuman di LED. Shalom Jemaat yang terkasih, berikut adalah beberapa pengumuman yang akan kami sampaikan. Banyak orang bermimpi kaya secara instan namun akhirnya salah jalan. Masih banyak juga orang yang tidak paham cara mengelola keuangan atau bingung bagaimana cara mendapatkan passive income. Mari bergabung dalam Professional Talk bersama dengan Bapak Tommy Yu, founder of GSX Pro Academy dengan tema From Zero to Sultan pada hari Rabu 27 April 2022 jam 7:30 malam melalui mstv.tv. Tidak hanya belajar teknik dari pakarnya, tetapi kita akan mendapatkan inspirasi hidup beliau yang sesuai kebenaran firman. Mari ajaklah rekan-rekan Anda bergabung dalam acara ini. Dan untuk informasi lebih lanjut, Anda bisa menghubungi ke WA Center GMS Surabaya Marketplace Ministry di 0823 3880 8880. Bagi pasangan yang akan melangsungkan pernikahan, dimohon untuk melakukan pendaftaran pemberkatan nikah minimal 6 bulan sebelum tanggal pernikahan.
Demi kemudahan dan kenyamanan dalam beribadah, jemaat bisa memberikan persembahan, persepuluhan, diakonia, dan atau pembangunan yang dapat dilakukan sebelum atau sesudah ibadah dengan cara scan QR Code di layar pengumuman melalui aplikasi online seperti BCA Mobile, OVO, Dana, GoPay, Link Aja, dan lainnya. Atau Anda juga bisa memberikan melalui transfer ke rekening BCA atas nama Gereja Mawar Sharon pada nomor yang tertera di layar. Demikian pengumuman untuk minggu ini. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Kita akan segera memulai ibadah kita. Saya ajak kita bisa tundukkan kepala. Terima kasih Tuhan buat hari ini. Kasih setiamu begitu luar biasa bagi setiap kami. Dan kalau hari ini kami ada di tempat ini Tuhan, dengan satu tujuan, kami rindu menyenangkan Engkau. Biar hati kami, seluruh tubuh jiwa roh kami Tuhan hari ini sungguh-sungguh bersuka cita oleh kami rindu Tuhan untuk berjumpa, bertemu muka dengan Engkau Tuhan. Ini setiap kami, terimalah segala pujian dan penyembahan kami hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Shalom Jemaat Tuhan. Shalom. Berapa banyak kita bersuka cita pagi hari ini. Boleh kita bangkit berdiri bersama-sama. Kita puji Raja kita yang maha besar hari ini. Hallelujah. King of Kings today. Hallelujah. Mari bersama-sama katakan Tuhan Raja maha besar. Mari datang menyembah Dia. Tuhan Raja maha besar. Mari datang menyembah Dia. Dia pencipta dunia ini. Dia penutup gunung-gunung. Kehadirannya datanglah. Mari bersyukur padanya. Denganlah suka bernyanyilah. Kita bersama dan puji Dia. Tuhan Raja maha besar. Haleluya. Allah kita Allah yang besar. Amin Bapak Saudara. Tuhan Raja maha besar. Mari datang menyembah Dia. Tuhan Raja maha besar. Mari datang menyembah Dia. Katakan, Dia pencipta dunia ini. Dia membentuk gunung-gunung. Kehadirannya datanglah. Hati bersyukur padanya. Dengan bersuka bernyanyilah. Yang patut bersama dan puji Dia. Tuhan
dengar One more time, I suaranya. want to hear Tepuk tangan your yang paling voice. meriah untuk Raja kita yang luar biasa hari Clap ini. some hands for our Haleluya. Kings of Kings. Silakan duduk Bapak Saudara. Be seated, brothers and Kita sisters. siapkan hati kita. Prepare our heart Menyambut Allah yang setia. to welcome His presence, His glorious, our glorious God. Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaranmu yang berharga di matamu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Kami menyembah-Mu Tuhan. Oh Allah yang mulia, sempurnakan setiap hidupku agar indah. Boleh sekali lagi kita berikan tepuk tangan untuk Allah kita yang setia, yang selalu ada dalam hidup kita hari ini. Terima kasih Tuhan. Yesus, Kau telah memulai karya salah yang indah. Amin Tuhan. Engkau menjadikanku serupa gambaran-Mu dan berharga di mata-Mu. Yesus, Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia, karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidupmu sebagai ganti dosaku karena kasih-Mu padaku. Mari jemaat Tuhan bersama-sama kita nyanyikan, katakan, sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang setia, sempurnakan setiap hidupku agar indah bagimu. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurnakan setiap hidupku agar indah bagimu. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Kami menyembah-Mu Tuhan. Sempurnakan setiap hidupku agar indah bagimu. Biar segala pujian penyembahan kami berkenan bagi-Mu Tuhan. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah. Kau
Allah tak pernah tinggalkan perbuatan Tuhan. Oh thank you Lord. Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagimu. Lebih sungguh sekarang ku memujimu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tanganmu. Sekarang ku menyembahmu, Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagimu. Katakan agar indah, agar indah bagimu, agar indah bagimu. Oh Yesus, terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu, untuk kemurahan-Mu Tuhan menjadikan Yesus. Terima kasih Tuhan untuk pengorbanan-Mu. Terima kasih Yesus untuk keselamatan-Mu. Kami bersyukur Yesus, Kau Allah yang setia, Kau Allah yang mulia, yang selalu bersamaku, tak tinggalkan kami. Kau ada di pihak kami, menopang kami, menolong kami. Yesus kami percaya, kuasa-Mu melalui Yesus. Kami percaya hadirat-Mu nyata di sini Yesus. Kami percaya mujizat-Mu masih ada Yesus. Kami percaya, oh kami percaya kepada-Mu Tuhan. Kau harapan kami, Kau sukacita kami Yesus. Kami bersyukur selalu kepada-Mu Tuhan. Oh ini sembah kami, ini pujian kami Yesus. Oh Rabasyakaya Ralabo, oh Rakaya Ralabo, Shikina Maramakataya. Kemuliaan bagi-Mu Tuhan, keagungan bagi-Mu Yesus. Oh haleluya, haleluya. Ini sembah kami Tuhan, ini pujian kami menyembah, worship You Jesus, worship You Lord. Shikina Maramakataya.
Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Berbuat Kau setia Tuhan, You're faithful, God. sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurna kasih hidupku, agar indah bagimu. Mari jemaat Tuhan nyanyikan dengan Church of segenap hati. Marjan, let's sing this Sekarang song. ku memuji-Mu, oh Tuhan, Kau setia bagi kami, tak pernah sedetik pun tinggalkan kami Tuhan. Perbuatan tangan-Mu, sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurna kasih hidupku, agar indah. Mari sambil bangkit berdiri bersama-sama jemaat Tuhan, dengan segenap imanmu menaikkan pujian terbaik bagi Allah kita yang setia. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tangan-Mu, sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurna kasih hidupku, agar indah. Satu kali lagi dengan segenap hati katakan, sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan. Perbuatan tangan-Mu, sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurna kasih hidupku, agar indah bagimu, agar indah bagimu, agar indah bagimu. Haleluya! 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 Sungguh kami memuji-Mu. Hallelujah. We really want to worship you, Engkau God. Allah yang setia bagi You are setiap faithful, kami. God, for each of us. Perbuatan tangan-Mu yang Your ajaib tidak pernah works, meninggalkan your setiap kami. magnificent works never Oleh left karena itu us. Tuhan, kami tidak akan That's pernah why berhenti bersyukur We kepadamu. never cease to worship Thank you, you, God. Tuhan. Thank you, God. Biar satu hal yang kami minta Tuhan, There's one thing we will kami ask, tetap God, diam that di we rumah-Mu Tuhan. always dwell in your Seumur house, hidup Lord. kami, All of our kami lives, menyaksikan kebaikan dan kemurahan-Mu. we have dan witnessed your menikmati kindness. baik-Mu Tuhan sepanjang seumur hidup kami And Tuhan. We Biar can itu yang menjadi experience your bagian kami providence all of our selama-lamanya. life. Terima kasih Thank Tuhan, you, terima God. kasih. Thank you. Sungguh hati kami melimpah Tuhan. Our hearts Ucapan really syukur Tuhan overflowing bagi with Tuhan. joy and give thanks. Thank you. Thank you, God. Haleluya. Hallelujah. Dan saat ini Tuhan, kami juga And rindu berdoa. right now, we also want to pray for Masukkan request doa Tuhan. people that Saat ini have the prayers dimanapun request. Bapak Ibu, Wherever you mungkin are kau ada right di now, tempat ini atau mungkin kau brothers and mengikuti sisters, live streaming, if you're in this place or you are joining us through live streaming, orangnya yang if memasukkan request you are doa that ini, person that taruh requested tangan this Anda di prayer, bagian Anda yang sakit, please put your di hands anggota tubuh bagian in the Anda part, yang in the sakit. area of your body Kami that sepakat di tempat ini is berdoa. and painful, Di dalam in nama pain. Yesus. Right now, we're praying in the name Kami of semua Jesus. Tuhan, di tempat ini Tuhan bersatu hati We Tuhan. all in this place Berdoa bagi unite our hearts. jemaat yang memohonkan We permohonan pray doa ini Tuhan. for Karena sakitnya yang komplikasi saat these ini people Tuhan. that Di dalam that have nama complications Yesus, of sickness biar in the name of kesembuhan Jesus. terjadi saat ini di dalam nama Healing Yesus. is happening right now. Setiap anggota-anggota tubuh All yang lemah, the parts of your body setiap that's anggota-anggota weak, tubuh yang all mati, parts of your saat body ini that is dibangkitkan dead hidup right di now dalam is nama being Yesus. revived, resurrected Darah in the Yesus name of Jesus. menjamah.
blood of Jesus is touching you. The stripes of Jesus is touching you. In the name of Jesus, we release healing. We ask for miracles right at this moment. Wherever you are right now, receive healing from Jesus. There's nothing that can stop your power, Lord. Your miracle is still happening right now these days, Lord, because we are worshiping a living God. We pray that everybody in this place are praying, Lord, so that your miracles would happen over your church, over your congregation, Lord. Thank you, God. We also pray for our church members that right now is having financial difficulties, also in their studies, Lord. We pray that God's interventions also in their life. You give them wisdom. You guide them so that they can finish their study until they're finished. And whatever they study, your name will be glorified. In the name of Jesus, use them, Lord. Give them wisdom. Your providence is perfect, Lord, in the name of Jesus. Thank you, God. And soon we'll have our offerings. We want to give the best offerings for you, God. Just like what's in the Bible, just like the widow that didn't have much, but she really loved you, God. But also like the congregation of Mount Sharon, our hearts bonded to you, not bonded to our wealth. In the name of Jesus, we want to give love and mission offerings as well, God. Let the Great Commissions spread widely in the name of Jesus Christ, God. And also we want to, we yearn to give for the building of Church of Mount Sharon building. We believe, God, through this place, we know that the house of the Lord is yours. You are the owner of this place, Lord. We want to take parts. We want to partake. We want to be your partner, Lord. We want to be your colleagues, Lord. Please use us. In the name of Jesus, we pray. Amen. Please be seated, brothers and sisters. The development of the church building in Cempaka is still going on. That's why, for those of you who want to support us in the form of funds or prayers, thank you. Jesus bless you. Sebentar lagi, saudara menyerahkan anak-anak saudara ke dalam tangan Tuhan. Soon you'll dedicate your children in the hands of God. I believe that you entrust their future in the hands of God because His work is different. Tapi saya yakin bahwa But I believe that Tuhan sudah memberikan talenta dan karunia. God's already given them talents, and God also will give them sensitivity in what area He's going to use them. Because this is the gift of God. Please respect it, respect them. Whatever you seed, you sow, you will reap too. You will never regret it if you just obey God. Are you ready for that? You ready? Just
get them to pray with you. Just anoint them. Just pray for the future, for their partners of life. God's always with them. God's always give them the best. Let's just pray. God, we want to dedicate the child Melody, Kim, Saifan, and Dave in your hands. We believe that you will enable these parents that genuinely dedicate them to you. Nikolaus, Johan, Dennis, and Hadi. Bless them with the new anointing that enable them as parents. In the name of Jesus, we pray. Hallelujah. Amen. I invite all the congregation to stand up. Let's stretch our hand forward towards them. Anak Melody, the child Melody, receive blessings from Jesus, our Father, and the anointing of Holy Spirit always be with you. God already given you talents in praise and worship to glorify God. And I also want to pray a new anointings for the parents, enable them so that they could become a great family, happy family. And also want to pray for Sean, child Sean, receive blessings from our Father, Son, and Holy Spirit. God has given you a lot of talents so that you can use for the glory of God. You will be a blessings for the weak. Bless the parents so that enable them so that they can educate them well. Bless them abundantly so that they can give the best for the child Sean. And also for the child Kim, receive blessings, abundant blessings, peace from our Father and Son and Holy Spirit that always be with you in your life. God will use you specially. God has prepared something for you. You will be used by God to minister God, to serve God. Bless their parents, enable them to become responsible parents. Bless them with the mentally and physically to do the will of God. And also bless the child Ivan, Kaivan. Bless the receive peace from our Father, Son, and Holy Spirit. You grow healthy, mentally and physically, and you'll have a special ministry in the time to come. And also bless the parents, bless them in many things, many areas, so that they can educate the child well. And hallelujah. And we also want to dedicate the child Dave. Hallelujah. Receive blessings from Isaac and Abraham and Jacob. You be successful in life. Bless their parents, Ati, and also the missus. You will live joyfully. Thank you, God. Let's pray one more time. Thank you for all the parents and all the children that's already been dedicated to you. Let them have abundant blessings, and you are unlimited, God, that you will bless them. In the name of Jesus, we pray, amen. Please be seated, brothers and sisters. Mari sekali lagi kita siapkan hati kita lebih. Let one more time prepare our hearts.
bersama-sama nyanyikan. Sungguh berharga di matamu, hingga kau pelihara hidupku. Kau rela mati bagiku, tanggung semua dosaku, menjagaku dalam kesesakan. Sungguh indah yang ku rasakan, walau badai menerjang Tuhan, walau badai menerjang, kasih-Mu yang menguatkan dan beriku pengharapan, salib-Mu beriku kemenangan. Betapa besar pengorbananmu, kau berikan hidupmu untuk selamatkanku. Betapa dalam kasih-Mu bagi hidupku, ku mau hidup bagimu. Betapa berharganya Engkau Tuhan, sungguh berharga di matamu, hingga kau pelihara hidupku. Kau rela mati bagiku, tanggung semua dosaku, menjagaku dalam kesesakan. Sungguh indah yang ku rasakan, walau badai menerjang, kasih-Mu yang menguatkan dan beriku pengharapan, salib-Mu beriku kemenangan. Betapa besar pengorbananmu, kau berikan hidupmu untuk selamatkanku. Betapa dalam kasih-Mu bagi hidupku, ku mau hidup bagimu. Betapa besar pengorbananmu, kau berikan hidupmu untuk selamatkanku. Betapa dalam kasih-Mu bagi hidupku, ku mau hidup bagimu. Saya mau selalu hidup bagimu Tuhan. We always want to live for you, Kau God, Allah selalu setia, because you are a faithful God. memberikan pengharapan untuk hidup kami. You give hopes in our life. Pakai kami hari ini. You use us, Lord. Betapa besar pengorbananmu, kau berikan hidupmu untuk selamatkanku. Betapa kasih-Mu bagi hidupku, ku mau hidup bagimu. Betapa besar pengorbananmu, kau berikan hidupku
kita rendahkan hati kita di hadapan Tuhan dan berdoa. Sungguh Bapa di sorga, kami ucap syukur kepadamu oleh karena kasih-Mu, kebaikan-Mu di dalam kehidupan kami. Engkau begitu mulia, begitu besar di dalam hidup kami ini. Dan kami rindu ya Tuhan, agar kami semua boleh mendengarkan sabda-Mu, kebenaran firman-Mu yang akan mengubahkan setiap hati kami. Kami percaya Engkau akan berbicara secara pribadi lepas pribadi dalam setiap kehidupan kami. Kami akan memiliki kehidupan yang berkemenangan. Kami akan mengalami terobosan di dalam segala aspek kehidupan kami. Dan kami percaya tuntunan kebenaran firman-Mu itu pasti akan membuahkan hasil yang kami sendiri akan menikmatinya. Dan banyak orang juga akan diberkati. Terima kasih ya Tuhan, kami sandarkan kehidupan kami hanya kepada kebenaran firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucapkan syukur. Yang percaya sama-sama kita berkata, amin. Sekali lagi berikan tepuk tangan kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Hallelujah. Siap, silakan duduk kembali. Please Bapak, be Ibu, seated, saudara brothers and terkasih. sisters. Shalom semuanya. Shalom everybody. Wow, apa kabar? Saya percaya How are you? bahwa I Anda believe semua that begitu antusias untuk mendengarkan kebenaran everybody's so Tuhan yang pasti akan enthusiastically mengubahkan waiting setiap for kehidupan kita. God's servant, Seberapa because it's banyak gonna mungkin dari change antara our Anda yang life. mungkin dalam hari-hari ini, karena pastinya menjelang awal bulan depan, mungkin How many of sudah you- mulai memasuki suasana liburan, ada yang sudah berencana untuk pergi jalan-jalan, liburan, nginep How many bersama of teman dan you sebagainya. Bisa lambaikan tangan. has already planned Saya for melihat dulu. Iya, going saya out melihat di sini ada of beberapa the yang city, mengangkat going out of tangannya town? dan, kayaknya belum ada yang A mengangkat saya. few Anyway, raise their katakanlah hands. kalau kita Anyways, lagi pergi ke just suatu tempat say yang that we Anda nggak pernah pergi go ke to tempat a itu, place tempat that yang begitu asing, you've never katakanlah visited itu before because di luar kota lah, place atau is itu really mungkin di luar pulau, luar daerah, different atau from bahkan from saya tidak where you berharap come luar from. angkasa tentu saja. Kalau kita pergi ke satu tempat yang If we asing dan kita go merasa to tempat itu menarik, a new katanya place and a new promosinya ya, strange tempat itu kayaknya menakjubkan. Tapi a Anda new nggak place pernah and it's pergi really ke sana, amazing for you dan and Anda diberikan you've never opsi. been there and Oke, you akan ada yang got memandu options. Anda, atau ada yang nyetirin Anda yang akan Maybe jadi there's driver a buat guide for Anda, you. gitu ya. Maybe there's a Satu driver pilihannya for you. adalah One orang yang of sama the sekali options tidak is berpengalaman, ya, bahkan mungkin baru belajar nyetir mobil dan tidak tahu jalan ke sana. one is Atau mungkin the pilihan yang kedua, an seorang yang experienced sudah profesional, person, berpengalaman, pintar mengendarai or mobil, second dan is tahu experienced seluk-beluk person. dari daerah They yang mau Anda tuju know itu. the Pilihan Anda area yang really pertama well. atau yang Which kedua? one do you Halo? choose, the first person or the Oke, second person? Rata-rata Anda mungkin milih, ya jelas kita Most of pilih yang you sudah lebih would berpengalaman dong ya, choose the yang tahu experienced bawa person mobil gimana, who nyetir gimana, knows how to drive, driving sebuah who kendaraan bagaimana, knows dan the area, tahu lokasinya, tahu and cara know all mencapai the ke sana locations, supaya kita nggak buang-buang waktu, know supaya how di to perjalanan pun kita tidak kecewa, reach your dan bisa target, menikmati your perjalanan destinations, itu dengan and you aman can dan lancar. enjoy Kita the mau trips mempercayakan kehidupan safely. kita We want to entrust untuk our kita bisa life berkendara atau kita to a mempercayakan person kita pada seorang yang who akan are drive really kendaraan experienced. kita mencapai tujuannya. Demikian juga kalau kita Also, suatu saat if nanti kita akan berada di dalam soon kekekalan, we amin. are Kita in semua the telah sudah eternity, beriman kepada Tuhan amen. Yesus. Saya We dan Anda percaya all have suatu saat faith nanti in kita akan Jesus. berada One di time, surga. Tapi kita juga selama menjalani kehidupan we'll- dunia we'll- ini, we'll kepada reach to siapa heaven. kita mempercayakan hidup kita dikendalikan oleh siapa? Siapa yang akan drive kehidupan who's gonna kita? drive Karena itu our hari ini life? kita akan Who's gonna belajar control our life? mengenai That's why today we're gonna learn Bible-driven life. about Sebuah Bible-driven kehidupan life. yang dikendalikan oleh Alkitab. A life that is Kehidupan driven by the, yang dikendalikan Bible. oleh firman Tuhan. Kita mau dikendalikan oleh We firman-Nya, want to karena be kita driven percaya by the bahwa Bible, by His Alkitab, words, oke, because we Alkitab yang believe saya that dan Anda the pegang, Alkitab Bible that ini you adalah and I hold, firman it's Allah. a Oke, semuanya words membawa of Alkitab God. di tempat ini. Everybody Kita has their belajar Bible, tentang right? Bible-driven life. We want to Sebuah learn kehidupan about yang Bible-driven life, dikendalikan oleh firman Tuhan. Coba a life keluarkan that is Alkitabnya, Bapak Ibu Saudara, being jangan driven suka-suka by yang the malu-malu Word of apalagi God. sepanjang hari Let's Minggu, oke? raise Baik your dalam Bible. buku You don't atau have to dalam be handphone ashamed. Anda, pastikan You don't ketika Anda have, you keluarkan don't have to handphone shy, Anda, yang buka itu bukan or media maybe sosial Anda, bukan you aplikasi have it in your foto, phone. tetapi itu beneran Just raise your adalah phone. aplikasi Alkitab, ya. Karena Just hidup make kita sure mau it's dikendalikan oleh Alkitab, Bible oleh applications, firman okay? Tuhan. Not Kita other siapkan applications. firman Tuhan Because we want our life to be bersama-sama. Oke, kita harus driven by menyadari dan the kita Bible, mau by the Word of God. statement ini And bersama-sama. Ikuti we want kata-kata saya, ya. have this Siap ya? statement Ikuti kata-kata together. saya Let's dalam just hitungan follow 3. after me in the 1, count of 3. 2, 1, 2, 3. Alkitab adalah The firman Bible Tuhan. is the Word of God. Alkitab The adalah Bible is the firman Word of Tuhan. God. Ya, kita mempercaya bahwa Okay? Alkitab We want to adalah firman believe Tuhan dan kita that the Bible is the Word of God. We want to entrust all of our life being guided by the truth of the Word of God. Because that's the lifestyle of Christ's disciples. All this month of April we have talked about how we want to discipline ourselves to have the lifestyle of disciples. And the lifestyle of Christ is the person who's guided and controlled by the Word of God. Yang pertama, ayat 19 sampai ayat yang ke-25. Let's open. Di sini kita akan belajar
seperti apa dan bagaimana kehidupan yang dikendalikan atau dituntun oleh firman Allah itu. Dan saya berharap Let's ketika open Anda at hari ini, James Anda merenungkan, 1 verse 19 to 25. If you listen to the truth of God, when you go out from this place, when you testify in your family members, when you see people, all the decisions that you make, all the words that gonna be shared by to other people, everything is being controlled and guided by the truth of God, or truth of the Word of God. How is it like? Let's read this verses in the Bible. My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Because human anger does not produce the righteousness that God desires. Brothers and sisters, when you read the Word of God, when you read this verse, just pay attention. Mendengar tetapi lambat untuk everybody should be quick to listen and slow to speak and slow to become angry. Oke, noleh dulu sebelah kiri kanannya. Just look at your neighbors. Oh iya, tapi saya percaya, apalagi I believe that iya sih, wajahmu masih kelihatan ramah bagi saya. Your face still looks friendly to us. We can't really tell because you have your mask on. But the Word of God taught us to be quick to listen, to slow to speak, and to slow to become angry. But what really happened in our life, according to you, just observe yourself, examine yourself. When you are put in a situation that really triggers your emotion, maybe something happened beyond your expectation when you go to your workplace. Let's say really early in the morning, you already prepared everything perfectly. Let's say even this morning, you already prepared yourself to go to church. You already prayed. God, please bless our life and bless the trip to church so that it's really smooth. Oh, there's one of your family members still sleeping and really triggers your emotion. But the Word of God taught us to slow to speak and to be quick to listen. He might be not feeling really well. Maybe he stayed up last night. But what really showed first is our anger. Are we quick to get angry or are we quick to listen? Yang namanya marah itu so anger, beberapa dampak negatifnya. Anda pengen there tahu? are few belajar dari melihat dari negative berbagai artikel jurnal dan sebagainya. Saya simpulkan ada 3 dampak negatif akibat suka marah. There are 3 negative impacts of your anger. Suka marah adalah akan melemahkan sistem kekebalan tubuh. First, it's gonna weaken Kesehatan your sangat penting immune, ya hari-hari ini. your body immunity system. If you wanna do your activities today, but your body immune, if you get angry easily, it's gonna weaken your mengakibatkan depresi dan kecemasan yang meningkat. So anger can also cause depression, is also emosional sehingga mengambil keputusan kita dalam kondisi depresi, kemudian suka cemas karena kecemasan kita itu memicu segala hal yang harus kita putuskan. Our anxiety actually triggers a lot of other things, a lot of other areas in life, and our anxiety really apalagi dampak negatif dari kemarahan goes into our worry. Risiko sakit jantung dan paru-paru. And gara-gara marah bisa apa Bapak Ibu Saudara? Negative impact of anger is also kemudian saya mempelajari juga ada cause satu artikel heart attack and also problems in the heart and our lungs. The European Heart Journal Acute Cardiovascular Care, ya ini penelitian yang dilakukan di Eropa beberapa one of the research menjabarkan hasil a few moments ago, 313 pasien yang they terkena made a sample of mereka diminta 333 patients of heart attack. They are asked to fill out questionnaires. 2 hari terakhir ketika mereka marah, what really happened leading to the heart attack. Ternyata sering marah-marah and the result of the questionnaires risiko kena serangan jantung
the risk of kali getting angry lebih tinggi easily setelah 2 jam mereka is marah-marah. that it's gonna increase the risk of heart attack 2 hours after you got after your rage. Jantungnya, ya. If you Sayangilah jantungmu. are easily get Anda mau angry, hidup sehat? Ya kita memang harus memang harus sport try and- jantung. Tapi try and caranya touch sport your- jantung your bukan chest dengan right marah-marah, here. Bapak Ibu Saudara. Berolahraga lah. If you wanna Jalan live kaki, healthy, ya pagi-pagi not by jogging, olahraga ringan. getting itu angry sport jantung easily, yang benar, just bukan get a lot of marah-marah. sports, Amen? Ya, oke. Tapi kita kembali. get some jogging Kita too. sudah mau membuang Let's just go back kemarahan to this. kita. Anda We harus wanna mengenal set aside our kenapa anger. sih kok saya bisa marah? Apa You itu already bawaan knew saya? that Atau ada the- faktor maybe luar yang you get memancing angry amarah saya kok easily. bisa keluar? Maybe there's Berdoalah. a lot of factors in Dan your mohon life petunjuk that Roh can Kudus. Ya, Roh Kudus, trigger kenapa ya? anger. Kok saya Just belakangan ini suka pray to the Holy marah-marah? Spirit. Tapi aku ingin The Holy ya Spirit, Tuhan what mempermuliakan happened to namamu. me? Why Gimana do I get caranya angry mempermuliakan easily? nama I Tuhan? want to Kok dikenal glorify sebagai God. pribadi yang suka marah-marah? Why Kita would kembali people belajar di sini. know me Perhatikan, as an angry setiap person? orang hendaklah cepat untuk mendengar. Let's look at this verse again. Belajar lebih cepat mendengar daripada You need to cepat be quick marah. to listen. Lebih You need cepat to mendengar daripada berkata-kata maupun marah. Kenapa to be kita quick to perlu listen lebih and cepat untuk slow to mendengar? respond. Di dalam Roma And pasal 10 ayat yang why is it? ke-17, saya In mengutip Rome- dari perkataan Rasul Paulus. Rasul Paulus mengatakan bahwa jadi iman In timbul dari Romans 10 verse 17, Dan pendengaran consequently, faith firman comes Kristus. from hearing the message, and the message is Dan heard Yakobus pun juga through the word mengkonfirmasi hal ini dan about mengatakan Christ. hendaklah kamu lebih cepat mendengar, tetapi jangan sembarang mendengar. So even Dengarkanlah James said, you need to perkataan-perkataan be yang akan quick to listen, membangkitkan dan and membangun it's imanmu. what you need to Karena listen hidup is yang the dikendalikan words oleh that's firman gonna Allah build, itu akan it's gonna membuat iman kita terbangun. that's good Saat for your kita life. hidupnya It's gonna build your dikendalikan faith oleh firman when Tuhan, imanmu our akan life is bertumbuh. being driven by Karena itu the word of perhatikan baik-baik God, apa your yang faith will Anda grow. dengar. That's why you Mungkin need kita to bisa really pay mendengarkan attention to segala what you komentar, segala listen. situasi, segala You berita can yang ada di listen dunia to ini, many tetapi things yang paling around you, penting like adalah bad news dengarkan and firman news Tuhan. about the Iman world. But timbul most dari importantly, pendengaran, you need to dan pendengaran akan listen to the word of firman God. Kristus. Roma 10 ayat 17. Karena setiap And Romans firman 10 verse Kristus, 17, sekali because lagi, setiap every word of firman God, Kristus every yang word saya of dan God Anda that dengarkan I akan and you menimbulkan listen iman. Oke, jadi is yang pertama gonna kita baru saja produce belajar bahwa faith, hidup yang okay? dikendalikan oleh First, firman itu akan menimbulkan we need to iman di learn dalam kehidupan kita. Dan sebanyak 20 that every word of kali God that we listen to Yakobus ini will produce menuliskan faith. tentang iman. 20 And kali kata from iman itu 20 muncul di dalam times surat Yakobus ini. Dan saya sungguh merasakan in the book of James, saudara tirinya Tuhan Yesus yang menuliskan surat faith ini, is mentioned. dia bagaikan the ambassador of faith. Duta James is besarnya just like iman. the ambassador Yang ngomong of bahwa faith. Iman itu perlu. He said that Iman faith itu is perlu really di dalam important. Kita berkata-kata. Faith Iman itu juga is perlu important saat kita di dalam during keadaan our rendah maupun conversation, keadaan tinggi, Tuhan during izinkan. our, Iman itu perlu saat kita berada di dalam when we are pengujian low dan or in high Iman itu position, perlu and sewaktu kita when we are in melakukan temptation, perbuatan. Iman itu perlu and faith is also sewaktu kita important berkata-kata supaya when we jangan sampai lewat perkataan speak kita our words justru so that menjatuhkan orang let lain. not through our words Iman we itu perlu will supaya kita semua tidak membedakan mana yang kaya, weaken mana other yang miskin. people. Iman itu sangat diperlukan. Faith is really Karena itu kita mau important. belajar That's di why sini. Saat firman Tuhan mengendalikan hidup when kita, the word of iman God kita really yang terlebih control our dahulu life, dibangun. our Oke, faith kita lanjutkan ya. is first to be Bagaimana built. kehidupan yang dikendalikan oleh firman Allah. So how is Yang kedua, the kita life temukan that's di being dalam driven ayat by yang ke-21. the word of God? Demikian firman Tuhan, saya minta kita semua baca bersama-sama. Satu ayat saja, ayat 21 ini. 1, 2, 3. Sebab itu, Therefore, buanglah segala get rid of sesuatu yang all kotor moral dan filth kejahatan yang and begitu the banyak evil itu, dan that is so terimalah prevalent, dengan lemah lembut and firman humbly yang accept tertanam the di word dalam planted in you, hatimu yang berkuasa which can untuk save menyelamatkan you. jiwamu. Ya. Yang kedua, bagaimana So secondly, atau seperti apa kehidupan yang how is the dikendalikan life oleh firman Allah. that is being Saat driven kita by the word of memberikan God? hidup kita When we give ourselves oleh to be firman Tuhan, guided by the word of God, harus we membuang segala sesuatu need yang to jahat, throw dan away kotor all the itu bad things, dari through dalam the hidup evil kita. things that is in Bungkus ourselves. itu bagaikan You Anda need to membungkus wrap sampah, them lalu Anda mau buang just dan like lempar itu keluar. in a Bungkus garbage segala hal bag. yang Just jahat, wrap them yang up. kotor. Setiap All orang pasti punya the evil kejahatan dan things, all kekotorannya the bad sendiri things. dalam diri Anda. You Saya know nggak you tahu have your moral apa itu. filth. Mungkin I pikiran don't know Anda what yang that is. kotor. Maybe your
pikiran yang jahat, buang itu. You got Perilaku bad things Anda in your yang mind, semena-mena maybe terhadap orang lain. your bad Kebiasaan behavior suka to other memfitnah, people, menyalahkan your orang lain. habit to frame Buang other itu. Mungkin people. ada beberapa dari antara Anda suka, Maybe some of you that mungkin suka berbohong, menipu, likes to lie, like to menggelapkan cheat other sesuatu, people, menutup-nutupin like to sesuatu, cover nggak up jujur, things seperti you're not Bahkan ini bisa honest. dialami oleh suami dan istri. Sometimes Suami happens simpan also in a rahasia marriage. terhadap The istrinya. husband Wah, hati-hati ini ya. have some Beri rahasia secrets, untuk keep some surprise, secrets aku ingin memberikan from the sesuatu, ya, wife. bedalah, bolehlah dirahasiakan. It's Tetapi ada not a good sesuatu secret, yang but it's kalau itu nggak something diungkapkan, tidak that's really dibicarakan bad. antara Something suami that dan is, istri, if it's not ini bisa suatu being saat nanti mentioned, it's bagaikan bom not waktu, being bisa brought merusak up, rumah tangga Anda. it could become Anda perlu terbuka. a time bomb that can Apalagi hal-hal yang blow jahat up dan yang your kotor, marriage. kepahitan, dendam Something sama orang lain, like sampai bitterness Anda to setiap other kali lihat people. wajah orang itu. Ya. When you Atau see setiap that kali person, ketika Anda, you got really buka bitter di and you handphone hold Anda, grudge media towards sosial that Anda, person. setiap kali Maybe Anda perhatikan, loh kok when fotonya you orang lagi look at muncul nih. the person Ini yang in the bikin social aku media, nggak seneng. this Sudah and tahu you nggak said to kenapa yourself, this is the follow person lagi, that really annoys me. Mungkin I don't like nebeng him. ya, di Instagramnya teman Anda gitu ya, lalu kelihatan, buanglah segala sesuatu Just yang jahat dan kotor throw away itu, all Bapak that, Ibu Saudara. toss them apa away. saja yang membuat kita itu And what bisa are the things dengan that rela hati kita mau membuang makes yang us kotor dan yang willingly jahat. to Petunjuknya kita let go perhatikan di all ayat those yang barusan kita filth. baca. Terimalah The instructions all actually in the verse. dalam hatimu. Kita tidak bisa membuang segala sesuatu yang jahat Humbly dan kotor accept itu the dengan word kekuatan planted kita in you. sendiri. Setuju nggak, So Bapak Ibu we Saudara? cannot Seberapa susah kita use untuk our own melepaskan strength pengampunan to untuk let orang yang go, pernah mengecewakan to kita. forgive people that sometimes disappoints us, Mulai some people that hurts us. Berat ya rasanya. So I see some Seberapa people Anda bisa agree to this. melupakan peristiwa How yang menyakitkan how can yang you dilakukan oleh seseorang? Waduh, kayaknya forget bikin things kepikiran. that really hurt you? Think Rasanya berat. your Dan seberapa kita juga ordeal. mampu untuk melepaskan segala kebiasaan buruk kita. Saya nggak tahu. How many of mungkin you dari- can sekalipun Anda let sudah go all your berkeluarga, bad habit? tetapi mungkin ketika memasuki masa puber, saya When nggak tahu you, puber kedua, puber let's ketiga say, dan sebagainya, you banyaklah in alasan puberty, gitu ya. Tetapi Anda sudah mulai membuka hati dan tertarik dengan yang lain you start selain to dari get pasangan Anda. attracted to Bapak Ibu Saudara yeah, terkasih, buanglah opposite segala sex. sesuatu yang kotor dan jahat. So Sempat punya mungkin Anda tergoda. let go pikiran all your untuk dirty Anda minds, all your berselingkuh mungkin. Atau jangan-jangan sudah bad things in your maaf, mind. sempat berselingkuh. Maybe Buanglah you're hubungan thinking yang of jahat dan about kotor itu. having an affair. Putuskan segera Just let go demi all that keselamatan, thoughts demi kedamaian rumah for tanggamu, Bapak Ibu the Saudara peace of your terkasih. marriage, brothers and Jangan sampai sisters. kita terikat dengan Don't dosa, let dengan yourself to be penggelapan, bonded with dengan sins, penipuan yang with kita lakukan, darkness, buang with the segala yang kotor itu. Tetapi Pastor, saya gak sanggup. fraud that you did. Yang akan menyambungkan Maybe you kita said, adalah Pastor, I firman cannot Allah. do that. Karena itu So, Yakobus menasihatkan, terimalah what's gonna dengan enable hormat you lembut. is the word Kita of gak God. bisa That's menerima why you need to firman humbly itu dengan accept. amarah. Kita gak bisa menerima firman itu saat We kita posisinya cannot lagi accept emosi. the Ya. Bible Pernah with the mungkin Anda lagi cekcok, when ya. you Mungkin are Anda in dengan anger, teman Anda with dengan your emotion. pasangan Anda. Maybe Kalau you Anda are lagi in marah, a saran saya quarrel. adalah jangan When kutip firman you are Tuhan. in anger, Sambil memarah-marahin. my advice is Ya, that Anda lagi don't quote berantem nih, the lagi Bible. konflik, ya. Maybe Biasa you're ya, in a dalam kehidupan conflict. rumah tangga kadang bisa It's berantem, bisa marah-marah. normal. Jangan, In tapi marriage, firman Tuhan berkata, sometimes you get "Kasihlah in a suamimu." quarrel. Jangan begitu. But Anda never pakai quote firman Tuhan the jadi bahan word of kemarah-marahan, God ya. in Jangan. your quarrel. Tetapi lembutkan dulu hati kita, teduhkan dulu, tenangkan dulu. Just Karena itu calm terimalah yourself firman Tuhan down dengan lemah, and lembut humbly accept the di word dalam hati planted kita. in you, Dan mungkin in our seringkali hearts. kita juga berkata, And sometimes we "Tapi, say, Pastor, apakah saya masih bisa berubah? Saya can ya I actually still temperamennya transform? begini ya Can I begini." still change? Klise This banget is ya. my Saya character. banyak sekali ya kadang-kadang saya It's kind of temui cliche, right? dari antara Many people that I orang-orang yang meet, saya kenal. Tapi meet puji people Tuhan, that I know. wajah-wajah itu tidak muncul di sini. Anda But semua praise adalah God, orang-orang those yang persons mudah not here. dilembutkan hatinya You dan mudah are diubahkan people oleh that firman Tuhan. easily Amin, be amin, amin. Ya, kasih transformed tepuk in tangan the buat Anda word semuanya. of God, Wow, in wow, wow, the wow. renewal of your mind. Tetapi masih ada loh But orang there's tertentu some yang people that, nggak mau berubah. Sudah dengar banyak khotbah, dengar really banyak hard to firman change. Tuhan, They hafal ayat-ayat listen to Alkitab, many tapi hidupnya sermons, tetap tidak but mau berubah. Ya, their tetap life, temperamental, tetap suka emosi, still tetap suka marah-marah. got Alasannya angry adalah, easily. "Ya Tuhan sudah They're full of ciptakan saya rage, begini ya begini." and they thought that Dia tidak mau diubahkan. they were created Tetapi like kalau kita that. mau They have belajar, that kita kind menjadi of pribadi yang characters. lemah But lembut. if we Kalau want to kita hanya mengetahui learn and firman Tuhan humbly saja, accept the word of itu God, akan mengubahkan kita.
only the knowledge only of the Word of God is not going to transform us until we actually do it, we actually execute the Word of God. Even if you remember and memorize and we can quote the Word of God, that would mean nothing if you don't do it. Brothers and sisters, how do we build our life cara kita menerima firman Tuhan being driven by the Word of God? Tradisi di dalam So this is the tradition in Christianity that we read and we ponder and we do the Word of God, and we can do this every day. Bacalah seluruh isi firman Tuhan ini secara berulang. One way to do is that you read the whole Bible. Setiap hari dibaca saja, baca. From the beginning of the Bible to the end of the Bible, all the chapters. And second thing to do is that you can have your quiet time, have the contemplation, make the Word of God that you just read, and you just pause for a moment and you think about it, you get into the Word of God and permit the Word of God to really speak to you, make it a reflection and personal. Lalu yang ketiga, yang ini mungkin bisa dilakukan personal belum tentu living words for you. Mungkin katakanlah seminggu 2 kali, seminggu sekali. Dan another thing to do is that bisa berjam-jam. You can do this every week or twice a week or 3 times a week. Cara kita berpikirnya. Jadi gimana pastor kita mau menerima firman Tuhan ini dengan lemah lembut? Kita mau accept the Word of God with humility. We want to read and ponder and think about how can I do it in the midst of my activities with my busy life? How can it control my busy life? If we want to commit and want to change, especially this month, we want to talk about the discipline of Christianity. We want to become disciples of God. Just like when we want to read the Bible, just setebel ini pastor, kapan selesainya? Maybe you said to yourself, oh, so many chapters in this Bible, when I gonna be finished, when am I gonna finish reading all these chapters in the Bible? Any of you finish reading the Bible? It's okay. Oh, there's some of you over there. If you haven't finished reading all the chapters in the Bible, it's okay. Make this commitment, promise. Make it a promise for yourself that you will read all the chapters in the Bible. Saya pakai ilustrasi waktu kita katakanlah mau pergi liburan ke Pulau Bali. Kita naik helikopter. Let me just have an illustration. Let's say we kind of have a holiday to the island of Bali, and we baca saja. Ride the helicopter. Setiap hari Anda membaca 3 pasal sampai 5 pasal gitulah. Percayalah, 1 tahun pembacaan Alkitab Anda akan one chapter or 2 chapters a day. Anda tertarik? Yang tertarik katakan. You probably would be able to finish it in a year. Ya gitu caranya, oke? Ya, sebuah penghiburan bagi Anda. Kalau gitu Alkitab ini bisa terselesaikan dibaca ya, It's a consolation for you that you can actually finish the whole Bible in a year. Begitu Anda selesai membaca when you seluruh finish Alkitab, reading all the chapters in the Bible, when you finish all the books in the Bible, peta-petanya until the Revelation, sampai segitunya lah ya. Ulangi lagi, balik dari Kejadian, Keluaran, reread everything in the Bible. Dan seterusnya baca lagi, karena nanti Anda akan selalu starting from Genesis until the Revelation. Karena itu, you bagaimana membuat saya dan Anda sebagai pengkhotbah dan jemaat yang mendengarkan firman Tuhan ini bisa nyambung gitu ya setiap kali Anda mendengarkan firman Tuhan. Karena paling tidak Anda sudah pernah membaca. Oke. Nah, setelah kita naik helikopter, some of you might relate to what I said in the stage here, because you already read what's in the Bible. Okay, let me continue the illustration. Let's say you rode helicopter to Bali and you sit on the beach and you itu disebut sebagai baca Alkitab looking at secara keseluruhan waves. Setiap hari 3 sampai 5 pasal. That's what I call the quiet time. Okay, just imagine it like that. When you land your helicopter and you pick a place on a beach and you saw the sunsets really beautiful. Just imagine that for 15 to 20 minutes you open the Bible and you read, you stop at one verse or maybe
5 verses, and you're thinking about it, and the Word of God is really beautiful. And just imagine it's like you look at the sunset. Oh, sunset's really beautiful. And these beautiful things, you want to put it in your heart. Thank you, God. This one verse really speaks so much to me. If you really are interested to dig deeper, maybe you get some scales, you get some, you want to measure up what's in the Bible, what's in the beach, and you want to examine what's in the rocks in the beach, and you want to examine the salt in the salt water. That's just like how you ponder the Word of God. You examine everything. There's a lot of programs that you can find in the Bible applications. It's actually in your phone. You can find some programs that you can finish reading Bible in a year. I even once found 90 days reading the Bible. But always set aside some times for you to think about the beauty of the Word of God, and you want to thank you. You want to give thanks for the Word of God that you just found. And you don't need to spend too much time, like hours. And the third steps, when you want to really dig deeper, you want to investigate more into what you just read. Maybe you want to find out what kind of culture that's happening during the Word of God's being written here. And when you get something out of this Word of God, maybe you can share it during the cell group, during the Connect group in Tuesday night. You were full of testimony. That is the life that's being driven by the Word of God. It's going to make us to avoid all the bad things, all the filth, when we receive all the truth in the Bible with humility. Okay, and we kind of enter the third point, the life that's being driven by the Word of God. That's what makes us the doer of the Word. Just like what's written in the verse 22 and 25 until 25. Do not merely listen to the Word and so deceive yourself to what it says. Sebab jika tidak demikian kamu menipu diri sendiri, ya. Sebab jika seorang hanya anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what it looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, so it's not just listen and to forget, but not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do. So the third thing is Bible-driven life, and we do His words, not just listen. We will stop to become a liar. How many of you is being lied to? How many of you in here is being ever being cheated? I don't see anybody. Or maybe you said. But I live in this world. Many times I got cheated. And what do you feel when you are being cheated? When you are lied to, do you expect that to happen again in your life? I'm sure nobody wants to be lied to. And fact is, who often lied to us? Who often cheated us? When you think about it, it is you yourself who likes to lie to yourself.
Because we just Hendaklah kamu jadi pelaku firman, bukan read the jadi Bible pendengar here. saja. Karena kalau kita hanya You need to mendengarkan become the doer of firman the Tuhan word saja and not just dan the tidak listener of the word. melakukannya, itu ibaratnya kita If you just menipu diri sendiri. Kalau kita gak suka ditipu, do not merely dan listen kita to the juga word gak and suka so ditipu orang deceive lain, yourself. dan So apalagi kita gak suka if ditipu you don't oleh like to be diri deceived sendiri, and you mari don't like to be kita deceived by menjadi yourself, pelaku let's us firman become the Tuhan. doer of Amin, Bapak the Ibu word. Saudara. Amen, Oke. brothers and sisters. Bagaimana caranya kita mau melakukan How do firman we Tuhan become ini? Ya. the doer Kita of the word? melakukannya dengan We do it perbuatan kita. Karena tanpa with perbuatan, our daily life, iman itu adalah with our kosong daily activities. atau mati. Because without Perbuatan yang the kita tunjukkan itu seperti apa? Perbuatan untuk action melakukan firman Tuhan. that we do, Dan mungkin kalau Anda selama ini kita menyadari it's just bahwa nothing. emangnya perbuatan kita bisa menyelamatkan kita apa? Bukankah And you juga think to yourself, Rasul Paulus does our di surat action can Roma save juga us? mengatakan bahwa kita And dibenarkan bukan karena perbuatan kita. Pernah Paul baca said itu, Bapak Ibu also, Saudara? we are Bapak Ibu Saudara justified terkasih, not because of kita juga our mungkin perlu actions. membandingkan hal Have ini you supaya tidak ever terjadi kebingungan. heard that, Memang right? Yakobus I don't want to make any confusion here menuliskan di dalam because Yakobus pasal 2 James, ayat yang ke-17, kita what geser he wrote in sebentar, here, ya, lihat di sini Yakobus pasal 2 ayat 17, demikian firman Tuhan. Bagaimana This is what iman James yang said. disertai perbuatan itu. and James 2 Yakobus verse 2 ayat 17, 17, firman Tuhan berkata, demikian In the juga same way, halnya dengan iman. Ya, faith by topiknya itself. Yakobus puter-puternya selalu dengan iman. In the same way, Jika faith iman by itu itself, tidak disertai perbuatan, maka if it is iman not itu pada hakikatnya accompanied by action, adalah mati. is death. Tetapi bagaimana So how dengan topik yang dibicarakan oleh With the Rasul topics that Paulus we di just dalam surat that Roma? Paul said Rasul in Paulus di Rome, dalam surat Roma mengajarkan Paul in bahwa Romans said, kebenaran itu terjadi the oleh iman. Saya dan Anda truth dibenarkan happened oleh because iman bukan we are karena justified perbuatan. of faith, Tapi not kenapa by Yakobus action. mengajarkan dengan perbuatan? But Nah, why did James topiknya said by ternyata action? kita jangan disamakan topiknya. So the topics Topik yang actually disampaikan oleh different. Yakobus adalah The topics iman yang sudah in James membenarkan is kita that the harus faith that's ditunjukkan already dengan justified us perbuatan. needs to be Anda bisa shown paham? by the Ternyata action. Paulus dan So Yakobus Paul membahas topik yang berbeda. and Paulus James sudah ngomong bahwa spoke kamu two different diselamatkan, things. kamu dibenarkan oleh iman You dan are perbuatan. saved Kemudian and meningkat. you are justified Si Yakobus by faith, mengatakan bahwa ya, not by karena action. iman itu And sudah menyelamatkan, James said, tunjukkan, buktikan itu because lewat of the faith perbuatan-perbuatan already kita. saved you, Lengkaplah show it hidup kekristenan by your kita. Ya, actions. saya dan So Anda, our kita Christianity is bersyukur bahwa kita complete now, diselamatkan right? oleh Tuhan, We bukan karena all of perbuatan us kita, tetapi oleh karena are iman. thankful Dan because kalau we kita are sudah already punya saved iman, by our let's go. faith. If we Kita already have our buktikan faith, iman kita let's dengan go and perbuatan kita. prove it Perbuatan yang with seperti our apa? action. Perbuatan yang memperhatikan What kind of firman action? Tuhan. Karena Action that kelakuan kita atau to the will perbuatan of kita God. adalah Because our perwujudan actions, iman the kita. Katakan form, dengan saya, kelakuanku the expression adalah of our perwujudan faith. imanku. 1, So, 2, 3. say it with me. Kelakuanku adalah perwujudan My imanku. action is the expression of Firman my Tuhan. faith. So Jadikanlah firman Tuhan to yang the kita baca ini Word of ibarat God. cermin. Ya. So Tetapi this ibarat cermin just yang make mengkoreksi setiap Word of God's hati like a kita. reflection, Mengkoreksi reflection setiap that corrects, kehidupan kita. that Karena introspects apabila kita hanya all of our mendengar hearts. firman, If we tidak just melakukannya, Yakobus listen the Word of mengatakan God and never bahwa do ia it, seumpama orang James yang sedang said mengamat-amati mukanya yang sebenarnya di depan cermin. Sudah diamat-amati, ya. Apa yang Anda lakukan di depan cermin, Bapak Ibu Saudara? Setiap kali Anda bangun tidur, habis Anda mandi, begitu Anda when you ngaca, wake up in the Anda morning bercermin, and apa yang Anda after you lakukan? have your shower, Minimal you look saya at yourself in the Anda mirror. obok-obok kepala Anda. I Anda know ngobok-ngobok for sure that wajah you Anda, will ya, rambut try and Anda, fix ya kan? your face, try and Atau fix ada your yang hair. datang beribadah Am di I- tempat ini, am I- begitu Anda do you bercermin, agree with me? udah, ya, gak sisiran, ya. Is there anybody in here that Gak di make when upin you bagi yang wanita, look at yourself in the gak mirror, you gak don't dipasangin fix bulu mata, gitu. anything in your Apa face yang or Anda in your lakukan? hair? Minimal setelah Anda bercermin. Oh, I know that jerawat, at least ya. you bagi anak muda di do sini, something ya. to your face. Makanya, aduh, Oh, nanti kalau kelihatan no, temanku gimana ya? maybe you see some Ya. Atau mungkin Anda merasa, aduh ini kurang bagus nih, perlu didempul. acne in your Atau face. mungkin, aduh rambut Oh, berantakan, or maybe disisir, kasih minyak dan you sebagainya. got messy Kita hair. You want to fix them, berusaha or maybe you mendandani diri see, kita supaya I don't kelihatan put lebih enough bagus. powder Ya, in my melihat face. orang pun juga You try to disediakan fix gitu ya. yourself so that Demikian juga mari kita jadikan you look firman better Allah ini in front of people. untuk kita So bercermin. Sudahkah aku let's menjadi make this semakin serupa Bible as a reflection. ketika kita to melihat yourself. firman Tuhan, waduh, ada hal-hal yang mungkin Have masih, I been waduh, closer Tuhan to masih the belum bisa image of God? kulakukan. Maybe Aku you see diminta untuk mengasihi in the musuh. Bible
Kasihilah. Oh no, there are things that I can't really do. I have to love my enemy. How do I do that? Tapi kalau kita dengar dan baca firman Tuhan, kasihlah musuhmu. Enggak. When we read this verse that you need to love your lihat enemy, cermin, sudah tahu jelek, enggak mau diperbaikin. and you Tetapi refuse kalau to kita do that, menjadikan firman Allah seperti cermin untuk mengkoreksi diri we need kita. to Firman itu make akan the, bekerja. the Firman itu Bible akan penuh kuasa terjadi dalam as a kehidupan. reflection to Ketika kau correct us. memperhatikan kehidupanmu, When you lewat look at your firman Tuhan ini, life ketika kau ngaca through cermin dan masuk di this dalamnya, Bible, when you kau akan menyadari bahwa look at yourself, dari dalam diri look at your life perlu diperbaiki. through this Bible, and you see a lot of things that you need to pelaku fix in your life. Jadi yang ketiga, Okay? kehidupan yang So dipimpin oleh third firman thing Allah itu the akan membuat life saya dan that is Anda being led by melakukan the firman Tuhan. Dan Bible hari ini Bapak Ibu Saudara, makes us saya the mendorong Word of God. setiap And I kehidupan encourage everybody, jemaat Gereja Mawar Sharon, the bahwa Church hidup of Mawar yang Sharon, dikendalikan oleh that the Alkitab life that's atau being hidup driven yang by the dikendalikan oleh Bible, firman Allah itu akan the membuat kita life makin that's being bertumbuh dalam driven by the Word Saat of kita God buang makes us amarah, grow mendengar, dan our iman faith. timbul dari apa yang kita dengar dari And firman Tuhan. Kita akan bertumbuh dalam firman, membuat kita menjauhi kejahatan. and dan makes us akan go membuat further kita from bad melakukan things and makes firman-Nya. us Anda mau, Bapak Ibu Saudara? become the doer Anda mau of the hidupnya word. dikendalikan oleh You firman Tuhan? you want Amin? your life Ya, to be yang mau. controlled Saya by the mau Word kita of God. bangkit berdiri If bersama-sama. you want to do that, let's Come on. just stand up together. Mari kita berikan Come on, let's diri give kita ourselves, dikendalikan oleh let's give our firman. life Tundukkan to be kepala driven Anda, by dan the mari kita Bible. saling Let's just sejenak. bow your head Kita and berdoa have some persiapkan quiet diri time Anda and untuk Anda prepare sungguh-sungguh yourself mengalami to jamahan Tuhan. really Kuasa Tuhan feel yang akan the memperbaharui touch of God, seluruh kehidupanmu. the power of God Ketika that firman really Tuhan telah dibagikan, renew your life. mari bersama-sama The Word saya of minta God's dengan already rendah shared hati, in your life. tundukkan kepalamu. Let's Setiap bow firman our Tuhan yang heads dibagikan pagi and hari ini adalah untuk all Anda. the Word of God and being shared this Sudahkah morning hidupmu is for all of you. Have oleh your firman Allah? life Atau justru mungkin been driven by selama the ini mungkin Word Anda of menyadari, God? oh, Maybe ternyata you hidupmu realize lebih all banyak this dikendalikan oleh time gosip. your life Hidupmu lebih been banyak driven dikendalikan oleh by amarahmu gossips, sendiri bahkan. by your Firman rage. Tuhan mengajarkan But hidup yang the dikendalikan oleh Roh Word of Kudus God said itu the akan life membuat that's iman being kita driven bertumbuh by saat kita being mulai controlled by membuang Holy amarah Spirit demi amarah. will Amarah be able to tidak make mengerjakan us kebenaran di hadapan. throw away our rage. Mari yang pertama Our tama rage kita will renungkan. not have a Apa place in yang the menyebabkan Anda marah truth belakangan ini? in the Ya, kingdom mungkin of ada God. kemarahan tertentu And yang bisa ditoleransi. Think about Tapi what jangan makes membiarkan you amarah itu bagaikan angry api all yang this terus time. menyala dan tidak bisa dipadamkan. Let's not Sehingga your membuat anger Anda become a mengeraskan flame hati that dan membuat cannot Anda be put berkata, out, "Aku and tidak you mau berubah." harden yourself Sedangkan Roh and say, Kudus I don't want to change. adalah roh Well, yang Holy ingin Spirit's terus actually a mengubahkan dan spirit memperbaharui that Anda always want to transform supaya you Anda and menjadi renew you semakin so that you serupa become dengan gambaran closer to the anak image Allah of yang God, hidup, Yesus Kristus. Jesus Christ. Mari kita evaluasi diri Let's just kita evaluate bersama. ourselves. Anda gak perlu noleh You don't need kepada to siapapun di sekitar look Anda. at your Tetapi mari neighbors, kita but jadikan let's firman Tuhan ini make sebagai media the Word of kita God baca. as a media Apa yang for us memicu to amarahmu reflect belakangan ini. what Dan mari really triggers your akui itu di anger hadapan these Tuhan. days. Akui itu. Let's just Mungkin kau merasa admit it before God. ternyata God, yang selama ini memicu I amarahku mungkin realize ketidakpuasanku. what Tidak puas really dengan triggers apa, my anger saudara? is my Katakan itu. Akui itu di hadapan Tuhan. Mungkin aku tidak puas dengan my pasangan. dissatisfaction Aku in tidak our puas life. dengan kondisi hidupku, My kondisi dissatisfaction perekonomianku itu yang of membuat aku marah. my Aku tidak life puas situation. karena I'm mungkin not aku melihat satisfied orang with lain the kok kelihatannya lebih berhasil. with my Sementara aku financial belum situation. menggapai keberhasilan I'm not itu. Dan satisfied itu when membuat I Anda see marah. other successful Anda terpicu persons. untuk menjadi marah That's ketika what really melihat mungkin triggers ada orang-orang yang me. mengecewakanmu. If Justru that's what lebih really berhasil triggers you, belakangan. if you see Engkau other masih people memendam more successful kepahitan. than you, Engkau masih you still have memendam amarah, benci some grudge kepada and orang itu. hatred Mari towards Bapak Ibu Saudara terkasih, some persons, kalau some Anda people. merasa Anda masih If dikendalikan you oleh are amarah, that person, you still Anda bisa controlled letakkan tangan Anda di by dada anger dan minta and Roh grudge. Kudus But just terangi put hati Anda. your hand on your chest and ask the Holy Spirit to Hal-hal yang membuatmu marah. let go Lepaskan hal-hal things that triggers yang you to memicu amarahmu. Itu tidak have berkenan. anger. That doesn't really please God. And the second Hal-hal thing yang is jahat dan kotor apa saja things, bad things, yang masih kau simpan filth di that you may keep in your masihkah heart. kau menyimpan To still keep some
filth in your dosa-dosa heart. tertentu You yang still keep Kau some terikat sins dengan in your minuman heart. keras kah? You maybe Kau terikat dengan perjudian, pornografi. cannot let go the Kau terikat drugs, kebiasaan untuk menipu. alcohol. Mungkin lebih Maybe dari itu, you cannot secara let go of tersembunyi porns kau and sedang mencuri sesuatu. maybe you Usahamu tidak jujur. sometimes con other people, Apa saja cheat other hal-hal people. yang kotor What dan are the jahat, bad things? hawa What are nafsu yang evil things terpendam itu that's really yang buried belum kau akui di in hadapan Tuhan. your Di hearts and dalam in rumah your Tuhan mind? ini tidak ada penghakiman. In the house of the Lord, Tetapi there's yang ada no adalah judgment, but Apabila engkau merasa actually just forgiveness. If you ini adalah hal-hal yang kotor, hal-hal say yang that, jahat, yes, yang Pastor, masih that's right. ngotor-ngotori There are hati. a lot of bad things in Minta my pada mind Roh and in Kudus. our hearts. Minta Just pada Roh Kudus ask the Holy untuk kau Spirit diterangi dan kau so that memiliki kekuatan you'll be untuk membungkus semua hal yang kotor dan jahat itu, dan mari kita akan buang sanctified, bersama-sama. and you want Buang to itu throw away all the dalam nama Yesus. filth in the name of Saya akan Jesus. mendoakan Anda. Saya akan mendoakan Anda. I want to pray for you. Let's together. Engkau mendengarkan setiap seruan umatmu ya Tuhan. Father, you listen to your family member, your church members, Lord. Setiap mereka yang mungkin All the selama hidup prayers mereka from ini, your hari-hari congregation, belakangan ini, all- mereka masih diikat oleh Maybe kemarahan. these days they Mereka are dipicu still oleh tied to sesuatu yang membuat their mereka menjadi angers. marah, They're ingin balas triggered dendam, membuat to mereka get begitu angry kecewa. easily, Dan ada and they hal-hal get yang disappointed kotor, yang easily. buruk. There are many Akui itu di hadapan more Tuhan pada filth saat ini. Dalam in their nama life. Yesus. Just admit it before Saya God. In the berdoa name of Jesus, bersama-sama dengan Anda. I pray together Engkau with you. mungkin masih If menyimpan you beberapa hal yang still kotor, yang jahat keep dalam kehidupan, some bad things in your lives, lepaskan itu dan just buang itu. let them go. Let them go. Mungkin And Anda mengalami friends, kesulitan, sisters, saya maybe nggak you bisa, hal begitu mengikat saya, are hal having begitu menyiksa difficulties saya, tapi saya nggak bisa lepaskan ini. to Saya let merasakan go. mungkin ada yang I can butuh feel didoakan secara that some of you need saya to be mengundang Anda prayed. majulah ke depan. Akan ada Some of you rekan-rekan need yang some akan prayers. membantu dan mendampingi Please come Anda dalam forward. doa. We'll Anda help mungkin you. nggak bisa We'll lepaskan pray for hal-hal you. yang Maybe kotor you dan jahat cannot ini let it sendirian. go. You Saya mengundang Anda, mungkin Anda are yang ada tied di to it. balkon. Maybe you are Anda in the yang ada di balcony. hall ini, silakan maju Maybe ke you are in the depan. main Kami hall. akan Please mendoakan come Anda. forward. We'll help Bukan you. untuk We'll pray for mempermalukan you. Anda, kami ingin Not just mendukung Anda to dalam doa. embarrass you, but Kami we want to support you in mendoakan, prayers. kami ingin membantu We want mendoakan anyone. to Ada help yang you. perlu didoakan. Please Ada come. rekan-rekan Anyone tim is yang akan mendoakan there? Anda, majulah ke depan. Anybody? Tuhan Please Yesus come forward. sangat Jesus mengasihimu. really Apapun loves yang you. menjadi keterikatan Whatever it selama is ini, that apapun yang really mungkin begitu bond mengganggu you. pemikiranmu, majulah ke depan. Bawalah Whatever barang-barangmu it is juga, that bawalah really barang-barangmu, bothers your majulah ke mind, depan just sini. bring Tuhan your Yesus sangat items, bring your mengasihimu. things. Saya Just menunggu Anda. come forward. Biarlah amarah itu I'm waiting dijalani for you. menjadi bagian dalam Let hidupmu. the raid's not Biarlah part of segala your sesuatu life. yang kotor dan jahat Let itu all the moral tidak filth menjadi bagian dari is dalam not hatimu. part of Dan your heart, izinkan and firman permit Tuhan the saja word of God yang menguasai to seluruh take hidup control of your life. Is there anybody? Please come forward. I'm still waiting. Please, friends, sisters, Jesus really loves you. He wants to restore your life. Maybe this kind of things that really makes you unable to have breakthrough in your life. Saya tahu firman Tuhan I hari know ini that saya tahu bahwa Tuhan akan merawat hidupmu. Ya, Tuhan the Yesus word of God today akan is for you, memperbarui especially hidupmu. for you. Siapa lagi? Come on. Jesus will Saya renew tuliskan your bukan life. Cuma satu atau beberapa orang saja I'm di still tempat waiting. ini. Maybe Saya percaya just one more firman Tuhan or two pasti more akan people mengubahkanmu. in this place. Dalam nama The word of Yesus, God dalam will nama Yesus, transform you in the name of dalam nama Jesus. Yesus. In the name of Sambil dengan Jesus. lembut naikkan pujian ini. Let's sing this song. Siapa lagi ada yang perlu didoakan? Is there anyone else? Anyone Anda else? sedang bergumul untuk menemukan jalan You're keluar. struggling to find a way out. Dan hari ini And today, terbuka jalan keluar bagimu. there's a way out for you. Tangan Tuhan untuk menolong. There's God's hand for you to help you, to get you out from your bad thing, to get you out from your sin. Please come, everybody who is on the balcony, wherever you are, let Holy Spirit visit you right now. Please renew us, Lord, in the name of Jesus. Just restore them from bad things, from evil things. In the name of Jesus, you are with us, Lord. You guide us, Lord. Jadi bukti kebesaranmu. Mengenapi firman-Mu. Kami percaya mujizat
bisa terjadi We sampai believe saat that ini. the miracle is still happening up until today. Siapapun engkau yang membutuhkan pemulihan, engkau butuh untuk didoakan. Whoever needs restoration in their life, we want to pray for you in the name of Jesus. In the name of Jesus, restoration will happen. Hallelujah. Give glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Terima kasih Tuhan buat Thank you God for your words, for your message today. Your message really give us freedom and gives us strength. We want to live in your word. We want to walk in your word. We want to live in the will of God. Thank you God. Please seal your word, your message. In the name of Jesus, we pray and give thanks. Hallelujah. Amen. I invite everybody to just sing this together. I invite Pastor Joseph and also Mrs. Joseph to come forward. Brothers and sisters, a few days ago, days ago, Mrs. Joseph was having her birthday. Happy birthday to you, Beberapa hari yang lalu, Tuhan tambahkan umur buat Ibu Gembala God has added more. Ibu Yusuf. Oleh karena itu kita sebagai jemaat Tuhan sebentar kita akan berdoa God supaya blessed panjang umur, Mrs. kesehatan, Joseph kebajikan dan kemurahan Tuhan akan selalu mengikuti Ibu Yusuf, keluarga dan biar menjadi God's teladan generosity bagi also kita will semua jemaat yang dikasihi follow Tuhan. the lives of Mrs. Joseph. And I invite Pastor Caleb to pray for Mrs. Joseph. And one more time, give best hands Mrs. Joseph. And for me, for all of us, the existence of Mrs. Joseph always remind us of God's love, because in God's heart there's many spaces, many rooms for us to always love. And I see that the lives of Mrs. Joseph as a mother and also as the wife of pastor always have rooms to always love everybody, and always to remind us that the God's love is never ending. And we want to pray Mrs. Joseph so that God's love is keep flowing in Mrs. Joseph's life, and she would be able to channel it to other people. And yesterday, we just came back and I was at the airport. Saya sampai kaget. Maksudnya 5 cucu anjing kita melahirkan dan ketambah 5 anjing yang kecil-kecil. Jadi ternyata Tuhan beri hadiah ulang tahun ketambahan
Mrs. Yusuf, puppies has given birth to 5 more puppies. So selalu kasihnya berbuah dan berbuah dan berbuah dan menjadi berkat. Saya berdoa hidup Anda juga seperti itu. Tapi saat ini kita doakan Bu Yusuf she always sama-sama be fruitful, dan bersyukur atas and hidup her life dari is Bu always Yusuf sebagai Ibu fruitful Gembala. as Terima well. kasih Tuhan. We want to pray for Mrs. Yusuf. Thank you God for the life of Mrs. Yusuf as a mother and also for the wife of pastor, that we can enjoy these days with Mrs. Yusuf. Thank you for your Terima kasih providence. karena Engkau Thank you membuktikan kesetiaan-Mu dalam kehidupannya. that you have Sehingga proven melalui kehidupan Bu Yusuf your begitu banyak orang love diberkati, in her begitu life. banyak orang There's so many merasakan kasih people are Tuhan. blessed Begitu banyak orang yang through akan datang her, juga and there's melihat many kasih-Mu people yang begitu that besar. come Kami berdoa come Tuhan bahwa also hari-hari to akan experience datang your bahwa great banyak love. We pray that for the days to come, there's going to be a lot of revelations, there's dan kata-kata yang a lot membangun of orang, wisdom kata-kata words, a lot of membebaskan knowledge words kehidupan that will Kristus free dalam hidup orang-orang yang mengalir daripada the life of Ibu Gembala kami Bu Yusuf. Christian people Dan that juga kami will berdoa Engkau pakai Bu go Yusuf through untuk hari-hari the yang life akan of datang Mrs. Yusuf, and untuk menjadi duta for besar the days kerajaan to Allah come, yang so makin that luar biasa, she would be bukan hanya the pada ambassadors generasinya, of tapi God's kepada kingdom, setiap not generasi yang akan just datang. through Dan kami the berdoa generations, Tuhan but biar through dalam the generations to kehidupannya come. Engkau selalu And also berikan want to damai pray sejahtera through setiap her hari. life, you always Kasih give karunia-Mu baru peace kepada dia setiap every hari. day, and Dan your juga love's always pernyataan, new every day, hikmat dan and also kekuatan-Mu baru. Beri your sukacita. revelations and Berkati wisdom's anakmu always ini, new berkati every day. hamba-Mu Please ini, bless berkati Ibu your Gembala child. kami. Please Karena kami tahu Tuhan, Engkau belum selesai our dalam pastor's wife, kehidupannya. because Terima we kasih know Tuhan. that Kami bersyukur untuk hari you ini kami haven't dapat finished with bersama-sama her. merayakan Thank you, God, that ulang tahun dari Bu Yusuf today we bersama-sama. can Dan celebrate kami juga her ingin birthday hidup dengan today. teladan yang We Beliau want to berikan. live by the Terutama examples teladan that beliau she mengikuti already Engkau given. dengan setia. Kami bersyukur untuk Especially hari if ini. that she's Dan kami already mengasihi Bu followed you Yusuf dan kami faithfully. mengucapkan We really di love dalam nama Yesus Mrs. selamat Yusuf, ulang and tahun dan semua yang percaya berkata. we want to say happy Amen. birthday. Tepuk tangan pada Tuhan. Amen. Give glory to God. Mari kita akhiri ibadah ini. Let's end this service, and just like we usually do, sampai tanggal 30. Ada yang we want to pray for people that have wedding anniversary. Pasangan saudara ada di sini serta berdiri. Mari kita berdoa sekali lagi ya. Let's pray one more time. Siapkan diri. And everybody that joined us through online to also prepare yourself. Thank you, God, that you have given partners of life that is really compatible with us. We want to thank you. We don't see their weakness anymore, but we see their advantages. We want to accept them as they are, give them so that they be strong in this earth. In the name of Jesus we pray and give thanks. Hallelujah. And is anybody having birthday today in the month of April? I want to pray for them too. God, I want to thank you in their in this month. Let them experience growth spiritually and physically. Whatever they do will be successful, and the name of the Lord will be glorified. And in the name of Jesus we pray. And let's pray one more time. God, thank you that we can experience your love in these days, Lord. And if some of us wanna have some holiday trips, please bless them safe with safety, and also for those of them that didn't have the holiday and have to work, please bless them so that they can still enjoy this world. Thank you, God. Please touch all those who are sick. Please bless their work, and whatever they need, whatever they do will be successful. Please raise your both of your hands. Receive blessings from our God, our Son, and Holy Spirit that always be with you from now until forever. Let's say together, Amen. God bless you.